ГӀолохъабазда ракӀ ккезе бегьула гьадин рукӀун чагӀи жалилан, вала рукӀунаро халзаби. ТӀаса уна гӀолохъанлъи. Цо ччугӀа кин кӀоларин лъеда кквезе. Гьагъадин кквезе кӀвачӀо борчӀун кодоса заман. Нахъ балагьил батула, рас хъахӀлъулеб батула, чагӀи загӀиплъулеб батула. Цониги гьанив гӀолохъан хутӀарчи гьечӀо, цониги гьанив хвечӀо хутӀарчи гьечӀо, гьаб нилъеца толеб жо буго. Нилъеца гьаниб, الدنيا مزرعة الآخرة абун буго. Гьаб бугин ахираталъе бекьизе хур. Гьаниб бугебго хӀаракат гьабун къваригӀун буго щибизе? Аллагь разияб гӀамал гьабизе, гӀицӀав Аллагьасул гӀамал гьабизе. Гьедин гӀамал гьабулго лъица инавуни, гьадинги ун гьаб, гьадинги ун гьаб. Лъица гӀамал гьабичӀони ун, гьабичӀони гьабуни ун гьаб. КигӀан бергьараб вукӀин гьев чи цинги, жиндир гьаб гьадинги ун гьаб дуниялалъул къоял Аллагь рази гӀамал гьабулго инарунани. Гьев лъи Аллагьас цеве вахъанани, кан талихӀ бичӀчӀуг гьев? Абадиялъул рокъов инев Аллагьас цеве. Гьедин дагьал цо кантӀизе, дагьал уриз къваригӀун буго, гӀодор ччазе къваригӀун буго. Заман анаха. Херлъуги вуго гьанже. ГьитӀарайсани, цоги чагӀазе, цо тату бахъиялъе вукӀинги гурин, хӀинкъи букӀунани чи. Я. Гьеле гьанже. ЦӀакъ гӀажаиб уна гъорахъан заман. Къимат лъаларо, гъозамал, къимат лъаларо. Гъодин кколаро гьади. Нахъе унхъад гун лъаналъул къимат.